Mon Dieu, tu me pressais dans le fond du cœur par une sévère miséricorde, et tu redoublais les sentiments de ma confusion et de ma crainte, dont tu te servais comme d'aiguillon pour m'exciter à sortir de cette malheureuse négligence, en me faisant voir d'un côté qu'il était honteux d'y demeurer, et en me faisant appréhender de l'autre que si je n'achevais de rompre ce qui restait de ma chaîne mondaine et maligne, elle ne se renoua et ne m'attacha plus fortement que jamais. Oh, ami, que faisons-nous? Ce sont les ignorants des choses de ce monde qui ravissent les sublimes réalités du ciel. Et nous, avec toute notre science, sommes si stupides et si hébétés que nous demeurons toujours ensevelis comme des bêtes dans la chair et dans le sang. Est-ce à cause que ces ignorants nous précèdent dans la voie de Dieu que nous avons honte de les suivre? Et ne devons-nous pas plutôt rougir de honte de n'avoir pas même le bon sens de suivre cette voie si simple et si prudente? Les sciences humaines ne nous donnent point la connaissance de cette humble piété qui ne se rencontre qu'en ceux qui s'abandonnent à Jésus. Non, ces sciences ne parlent point et sont incapables de comprendre la beauté et la nécessité des torrents de larmes que les fidèles répandent en confessant leurs péchés. La beauté et la nécessité de l'offrande sublime que te fait, Seigneur, un cœur contrit et humilié lorsqu'il s'abandonne à toi. De la beauté et de la nécessité du salut que ta miséricorde a accordé à ton peuple, cette sainte cité, cette céleste Jérusalem, qui est ta bienheureuse épouse. Non plus que la beauté et la nécessité de ce gage de ton Esprit Saint que tu donnes dès ici-bas, en nous donnant ta grâce, et enfin la beauté et la nécessité de ces plaies précieuses qui fixèrent à jamais le prix de notre rédemption. Non, personne ne chante dans ces livres de sciences humaines la beauté de ces merveilles comme le roi prophète le chante dans les psaumes. Et dans les psaumes, c'est le Christ, Jésus, tout entier qui parle, qu'il soit la tête ou qu'il soit le corps. Combien mon âme doit-elle être assujettie à son Dieu, puisque c'est de lui seul qu'elle doit attendre son secours et sa liberté véritable. Un jour, je lisais dans les psaumes « Mets-toi en colère, mais ne pêche point ». Ah, de quelle force, mon Dieu, étais-je touché par ces paroles. Ayant appris déjà par le mouvement de ta grâce à me mettre en colère contre moi-même,
à cause de mes fautes passées, et pour ne les plus commettre à l'avenir. Car dans ce secret de mon âme où je m'étais mis en colère contre moi-même et où j'avais été touché jusque dans le fond du cœur et où je t'avais offert un sacrifice en détruisant une part de mon ancienne corruption et t'offrant de l'autre, avec une sainte confiance en ta miséricorde, le commencement du renouvellement de mon âme. Dans ce secret de mon âme, dis-je, tu avais commencé, Seigneur, à me faire goûter tes douceurs et tes délices, et à me combler de joie. Oui, j'étais sourd lorsque je m'élevais avec une opiniâtreté et un aveuglement étranges contre tes saintes écritures si pleines de la douceur d'un miel céleste et si éclatante de ta lumière. Mais présentement, je sèche de douleur en pensant aux écrits et aux travaux contraires à ces divins livres. Car le pouvoir de ta divine volonté a été profondément gravé dans mon cœur, et ma foi me donnant de la joie, j'ai loué ton saint nom. Ayant vu l'éclat de ta gloire, avec un cœur blessé et des yeux malades, j'ai dit, tout ébloui d'une si grande lumière, qui est celui qui peut porter sa vue jusque-là? Et j'ai été rejeté bien loin de la splendeur de ta face. Oui, tu es la vérité qui préside sur toute réalité. Et mon avidité insatiable a fait que je ne t'ai pas voulu perdre, mais qu'avec toi et en toi j'ai voulu posséder aussi ce qui n'est que mensonge et que vanité. Comme les menteurs veulent tout ensemble et savoir la vérité, et la déguiser aux autres et à eux-mêmes par leurs mensonges, lorsque leurs intérêts les y poussent. Mais par cette conduite, Seigneur, je t'ai perdu, parce que tu ne peux souffrir qu'on veuille te posséder avec le mensonge. Malheureuse est donc l'âme audacieuse, qui en s'éloignant de toi, mon Seigneur, mon Dieu, espère trouver quelque chose de meilleur que toi. Elle aura beau se tourner et se retourner de tous côtés, elle finira toujours et tôt ou tard par ne trouver partout que des inquiétudes et des déplaisirs. Oui, toi seul es son repos. Et tu viens soudain la secourir. Tu la tires de cet égarement funeste. Tu la fais entrer dans ta petite voix humble, étroite. Et tu la consoles. Et tu lui dis, cours, je te soutiendrai. Je te conduirai où tu désires aller. Et là, je te soutiendrai encore.